Shalom, mejuah-juah kekelengen ni Tuhan, i japa pe kita ringan. I bas paksa enda, jumpa kita i bas pengoratenta kerna bahan PJJ-nta tanggal 15 seh 21 Juni 2025. E maka guna mpebagesi pengangkanta kerna Kata Dibata, mari sipindo kepentaren man Dibata arah pertotonta. Ertoto kita. Isehken kami bujur man baNdu Tuhan, keleng ateNdu si tetap nemani geluh kami. Paksa enda ate kami ngorati sada bagin i bas KataNdu. KesahNdu si Badia si nampati dingen si ngajari kami, gelah ngasup kami ngantusi kai si jadi sura-sura Tuhan i bas kegeluhen kami. I bas tambah pemeteh dingen pengertin kami, jadi kami pelaku firman Tuhan. I bas gelar AnakNdu, Tuhan Jesus Kristus, kami reh ertoto. Amin. Kekelengen ni Tuhan, bahan PJJ-nta ibuat erpalasken 1 Korinti 4 ayat 1 seh 5 alu tema pengurus si terteki dalam ranah musyawarah pelayanan persekutuan kategorial ntah pe rusur sikataken mupel. Kekelengen ni Tuhan, adi pengoratenta kerna bahan PJJ-nta i bas 2 minggu si lewat, kita ibekali guna pemilihen BPMK. Maka bahan PJJ-nta sekali enda, kita ibekali guna musyawarah pelayanan persekutuan kategorial ntah pe mupel. I bas mupel enda, inti dari kegiatan si ilakoken e me nehken laporan pertanggungjawaban pengurus kategorial selama sada periode. Kenca si e iterusi alu pemilihen pengurus kategorial si mbaru, jenari ilakoken pelantiken. Tentuna, si jadi sura-suranta gelahna min perdalanen mupel enda erdalin alu mehuli. Dingen pengurus kategorial si mbaru si terpilih e pe si mereken dirina guna melayani Tuhan, bage pe motivasina guna mpehuliken GBKP enda, segelah kategorial GBKP tetap hidup dingen semakin semarak. E maka guna si e, maka Kata Dibata si jadi bekalta guna pelaksanaan kegiatan mupel enda e me 1 Korinti 4 ayat 1 seh 5. 1 Korinti 4 ayat 1 seh 5 e me nuriken kerna surat Rasul Paulus si pemena man perpulungen Korinti. Rasul Paulus nulis surat man perpulungen Korinti, erkiteken i tengah-tengah perpulungen Korinti terjadi perpecahen. Mihak-mihak, seh maka turah perjengilen. I ja lit si ngatakensa, "Aku arah Paulus, aku arah Apolos, aku arah Petrus, aku arah Kristus." E maka adi enggo terjadi perpecahen, maka jelaslah bas tengah-tengah perpulungen e enggo erbana-bana. Maka lanai bo meriah, nyaman. E maka Rasul Paulus nulis surat enda man perpulungen Korinti alu tujun gelah perpulungen Korinti ersada ukur dingen ersada sura-sura. Sebab adi ersada ukur, ersada sura-sura, la lit si mesera, dahin si berat sekali pe menahang jadina. E maka sada bagin pedah si ituriken Rasul Paulus man perpulungen Korinti, e me 1 Korinti 4 ayat 1 seh 5, kerna rasul-rasul Kristus. I ja Rasul Paulus ngakuken dirina rikut ras teman-temanna terjeng suruh-suruhen Kristus dingen pengurus erta-erta Tuhan si ertanggung jawab kerna rahasia Dibata. Janah arah pengakun Rasul Paulus enda ngajuk perpulungen Korinti gelah pe iakuina dingen isadarina maka Rasul Paulus rikut ras teman-teman Rasul Paulus si deban e terjeng suruh-suruhen Kristus. Adi kataken suruh-suruhen Tuhan, ertina si erdahin Tuhan. Janah Tuhanlah selaku Tuan. E maka situhuna labo perlu mihak-mihak mengidolaken antara sada ras si debanna, seh maka terjadi perpecahen turah perjengilen. Justru si perlu iidolaken ras iagungken hanyalah Dibata. Jenari ituriken Rasul Paulus maka selaku pengurus harus kalak si terteki, janah enda la banci lang i bas sekalak pengurus. E maka iakuken Rasul Paulus maka adi dirina iperiksa dingen iadili kalak si deban, e soal si kitik bagina. Bahkan Rasul Paulus sendiri labo iperiksana dirina. Sebab igejapken Rasul Paulus bersih pusuh peratenna. Arah enda nuriken maka Rasul Paulus secara tidak langsung mengakui dirina maka ia sekalak si erdahin Tuhan si terteki. E maka arah pengalaman Rasul Paulus enda ngajarken man banta maka adi kita bujur, tenang kin kegeluhenta, la lit kebiarenta. Tapi dikune la bujur, la pe ieteh kalak turah kegelisahen ras kebiarenta. Tapi i bas iakui Rasul Paulus pe bersih pusuh peratenna, tapi iakui Rasul Paulus ka maka labo e ngatakensa ia la ersalah. Enda ncidahken biak kiniteruken ukur Rasul Paulus. Sebab labo lit manusia si sempurna. I bas siakap sikapta enggo mehuli, lenga tentu mehuli iakap Dibata. Jenari selaku manusia, kita rentan terhadap dosa. E maka i bas kesalahen si ilakoken Rasul Paulus e, iberekenna dirina gelah Tuhan si meriksa dirina. Sebab i bas Tuhan tangkas kerinana, labo lit si terligen. E maka ikataken Rasul Paulus man perpulungen Korinti, gelah ola membiasaken diri ngukum kalak ope denga seh paksana. Tapi timailah ngayak reh Tuhan, sebab Tuhan iterangina me pagi rahasia-rahasia si gelap, janah pe ipetangkasna isi pusuh peraten manusia si terbuni. Kenca bage, maka sekalak-sekalak ngaloken pujin i bas Dibata nari sue ras si patut ialokenna. Arah enda nuriken maka la lit hakta guna menilai ras menghakimi sekalak jelma, seh maka terjadi mihak-mihak perpecahen ras perjengilen. Sebab biak menilai, menghakimi, mihak-mihak perpecahen e hanya erbansa urak sukacita tambah dosa. E maka si hanya pantas guna menilai ras menghakimi e hanya Dibata. Dingen Dibata ngenca si patut iidolaken. Nah, kekelengen ni Tuhan, arah 1 Korinti 4 ayat 1 seh 5, guna bekalta i bas pelaksanaan mupel enda, maka pengurus kategorial e terjeng si erdahin Tuhan, janah pertanggung-jawaben dahinna e man Tuhan. E maka selaku kita ngawan perpulungen, biak mihak-mihak si ilakoken perpulungen Korinti dingen menghakimi e la man usihen, sebab biak mihak-mihak ras menghakimi e encedai. Bage pe man pengurus kategorial si terpilih pagi, maka dahikenlah dahin e alu erkemalangen man Tuhan. Seh maka si dahiken e jadi pasu-pasu man banta, bage pe jadi pasu-pasu man jelma si nterem. Jenari selaku pengurus kategorial harus kalak si terteki i bas ngurus erta-erta Dibata. Maka contoh kalak si terteki e me Eliezer. I ja paksa Abraham nuruh Eliezer guna ndarami diberu gelah jadi ndehara man anakna Isak, janah si menjadi syarat diberu e, e me harus si sebangsa ras Abraham, e maka guna ndahiken dahin enda, langkah si pertama si ilakoken Eliezer e me ertoto man Dibata. I ja nina Eliezer i bas pertotonna, "Adi kuperkuanken kari sekalak i bas si nguda-nguda e, adi ningku pesusur si teingan laundu, maka banci aku minem, adi ngaloi ia minemken, untandu pe banci kubere minem, maka fix si nguda-nguda e si itetapkenndu man suruh-suruhenndu Isak." Janah kai si itotoken Eliezer e terjadi. Janah diberu e, e me si Ribka. E maka Ribka me si ibaba Eliezer ku Isak dingen jadi ndehara Isak. Maka arah enda nuriken, maka jadi pengurus si terteki e harus erkemalangen man Tuhan, bertanggung jawab i bas ndahiken dahinna, dingen ulih pendahinna e la gelah enggo saja, tapi sikap. E maka jadi pengurus si terteki e labo gampang. E maka erkiteken si e, kita selaku utusen runggun Mupel enda, mari sipakeken hak suaranta alu bijak, alu mindo kepentaren man Dibata. Sebab maju mundurna kategorial GBKP enda mbelin kal pengaruh pengurus kategorial. Bage pe man pengurus kategorial si terpilih pagi, jadilah pengurus si terteki. Terteki i lebe-lebe manusia, dingen terteki i lebe-lebe Dibata. Memang adi manusia terbatas nge menilai kita, tapi Dibata la terbatas menilai kita. Jenari adi kita kalak si terteki, maka semakin ipercayaken ka kita guna ndahiken dahin si lebih mbelin. Tapi adi kita kalak si la terteki, maka dahin si kitik e pe ibuat i bas kita nari, janah mesera memulihken kepercayaan si enggo ceda e. E maka dasar gelah kita banci jadi kalak si terteki e me mbiar man Dibata. E maka kekelengen ni Tuhan, i bas menuju hari H pelaksanaan kegiatan Mupel e, mari sipersiapken dirita, sipersiapken runggunta, kelasista, guna muat bagin mensuksesken kegiatan Mupel dingen tetaplah silibatken Tuhan selaku si mada pelayanen si ngaturkenca. Segelah kai pe pagi ulih Mupel e, baik bagi sura-suranta ras la gia bagi sura-suranta, ngasup kita ngalokenca. Selamat ersikap. Amin. Ras kita ertoto, ertoto kita. Bujur Tuhan, kataNdu enggo ialoken kami, kataNdu enda jadi bekal man kami guna pelaksanaan Mupel si nandangi reh enda. E maka, baik kami selaku utusan, sampati kami gelah makeken hak suara kami dengan bijak, jenari ise pe pagi si terpilih, gelah ilakokenna tugasna e alu erkemalangen man Tuhan, jadi ia pengurus kategorial si terteki. E maka, kata Tuhan enda enggo tangkas man kami, pengasup kami jadi pelaku firman Tuhan. I bas gelar AnakNdu, Tuhan Jesus Kristus, kami reh ertoto. Amin. Selamat melayani, selamat menikmati PJJ, Dibata si masu-masu, mejuah-juah. Shalom.